24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Siman di ganga t'ei atrobe na Subway. Di bintinuebe di aprel te ku sinku di mei, Subway tin ganga. Unikamente djesdos setenta i sinku so pa kombo. Kis un di e sinku diferente six inch subs, bo koki favorito, plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa 12,75 so. Opcion di steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken y un barbecue rib melt. Probecha te cu 5 di mei di Subway su ganga, unicamente 12,75 so pa combo. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo ganga. Ganga. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon number uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves dot com pa mas informacion y oferta di membresia. Haci bo cos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Haci bo cos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Haci bo cos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Breaking news, Aruba! We have confirmed the rumors. Crown Pest Control has officially launched an all-out offensive. The war on termites has begun. It is now a no-fly zone. What becomes of the situation? Total victory for your home. Crown Pest Control NV, Aruba's defense starts now. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Feliz merdia, bon siman y bon bini na nos programa di 90 grado Bo Kompas de Noticia. Aki na na Canal 90. Awe nos no dushi djaluna. Bon comienzo di siman. Laga nos comienza uh, cu positivismo y temanan educativo y temanan cu ta marca un diferencia. Y no olvida cu bo ta haya nos tambe riba nos WhatsApp line na 5689000, Facebook page, Instagram di 90 grado y nos tambe riba nos live stream. Tanto riba Facebook page y YouTube page di Canal 90. Ami ta Jenny Ray Dirks y ataki nos titularnan pa awe. Y nos ta bay papia tocante e revitalisacion di Caya Betico Cruz. Y tambe nos ta bay papia tocante, segun lider di fraccion di MEP Evelyn Wever Cruz, caso di avestruz ta tras di lomba, pero tarea di gobierno no. Y proyecto piloto Movecion pa Adulto Mayor ta cuminsa. Y den internacional, tres a muri despues di sospechoso di brote di hantavirus riba barco crucero. Y tambe Iran ta menasa di ataca forsanan mericano den e estrecho di Hormuz despues cu Trump a bisa cu militarnan lo yuda barconan pega. Y Spirit Airlines ta anuncia cu e lo cera despues cu negociacionnan pa rescata Federal a fracasa. Nos ta bay tin tambe nos noticia educativo y nos noticia positivo cual tur djaluna ta nos gota di pas cu Shanti. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia. Gobierno di avp Futuro a reuni den Caya Betico Cruz cu e meta di duna un impulso nobo na e caya principal di Aruba. E iniciativa aki ta busca uh, motiva comunidad pa recorda cu Aruba ta di nos tur y cu hunto nos tin responsabilidad di mantene nos isla limpi y bunita. Prome Minister Mike Eman a amplia riba e planonan pa revitalisa e area. Despues di a hasi hopi evaluashon ariba e diferente retonan den nos sentronan di siudat Oranjestad i San Nicolas, nos a yega na e konklushon ku nos tin dos sentro di siudat ku un potenshal hopi hopi grandi. Si nos mira den Oranjestad i San Nicolas, nos ta mira señalnan hopi positivo di revivensia. Nos ta mira klaramente kaminda edifisionan ta wòrdu kumprá, ta wòrdu invertí, ta wòrdu remodelá i partnernan hopi diverso, sektor privá hasiendo hopi invershonnan importante den nos dos sentronan di siudat, sektornan tambe di gobièrnu huntu ku fundashonnan monumental manera Monumental Fonds. Nos a kaba di ignorá i perkurá pa tur lokual nos ta mira ku na e momentonan aki nos tin ku duna atenshon. I nos por a mira tambe, entre otro, e diferente restauracionnan importante cu tin na e momentonan aki andando den centro di ciudad. I nos kier haci esaki den un forma integral. Integral den gobierno, pero integral tambe cu e stakeholdersnan. I p'esei nos ta contento cu na San Nicolas nos tin un San Nicolas Business Association. Na e momentonan aki a keda instala tambe un fundacion specificamente pa maneha temanan importante di sector priva pa locual ta trata e aspectonan di centro di ciudad Oranjestad y nos ta hopi contento cu esey y awe nos ta para akinan pa anuncia e task force cu ta bay dirigi su mes ariba tur e diferente temanan aki. Mi kier a bay haci entrego oficial di e Ministeriële Beschikking den cual nos a dicidi pa haci e nombracionnan aki y awe para hunto cu colega Herdey akinanan. Nos ta sumamente contento cu nos a haya apoyo tambe di Conseho di Minister pa forma e task force aki. E korpschef Ramon Arnhem ta na kabes di e task force enkargá ku e revitalisashon di Kaya Betico Cruz i e tim aki ta konsistí di diferente ministerionan ku ta traha hunto den estrecho di kooperashon pa logra un kambio real. Segun e korpschef Arnhem e kolaborashon entre instansianan ta klave pa mehorá e área. E problema ku mi ta papia di dje ta kalidat di bida den e sentro di Oranjestad i San Nicolas. Tin demasiado susiedat riba kaya. Tin hopi edifisio bunita ku ta basi i den mal estado i ta atraé loke no ta bon. Nos tin demasiado adictonan ambulante ta caña riba caya sin tin un lugar pa bida, cu ta trece cune un mahos bista di nos cayanan y ta influencia e siguridad negativamente. Y e diferente problemanan aki ta reenforsa otro y ta influencia e bon imagen di nos bonita isla y nos bonita centro di Oranjestad y San Nicolas. Y ta influencia tambe nos turisma, cu nos ta depende di dje economicamente. E mas importante, e ta molestia nos como ciudadano. Y p'esey nos ta aki pa informa boso cu nos ta bay atende cu e problema aki. Nos a lanta un comision pa cu e problemanan di calidad di bida na un manera multidisciplinario. Specificamente. E minister di Infrastructura, René Herdé, a expresa su pleno confiansa den e task force encarga cu e revitalisacion di Caya Betico Croes. Y el a mustra su aprecio pa e grupo cu a tuma e reto pa traha hunto na mehora e caya principal. Decadencia den Caya Grandi, e suciedad den Caya Grandi, e adictonan ambulante den Caya Grandi, e desaparicion di actividad economico y di ciudadanonan den Caya Grandi. E djis e ban Caya ta ilustra con gana hende tin pa bin playa. For di nos ministerio nos tin un kantidat di trabou pa hasi pa kontribuí na e meta di hasi Oranjestad i San Nicolas atraktivo atrobe. Nos tin un kantidat di kosnan físiko, di kaya te fèrf, te edifisio, di limpiesa, di embeyesimentu, tur esakinan nos ta hasié. Pa playa, pa San Nicolas i pa otro áreanan nos ta desaroyando plannan integral pa e mantenshon, pa lus, pa bèrdè, pa pa hasi e siudat mas atraktivo i nos ta pidi, mi ta sostené e petishon di Menpres i di señor Van Arnhem pa ban pone kabes, ban pone skoudernan huntu, ban habri nos kartera, ban kontribuí den tur forma ku por pa perkurá pa nos rekuperá di e dekadensia aki i hamas, hamas laga e bolbe sosodé ku nos. Parlamentario Edgar Vrolijk a bisa ku artíkulo 3, insiso 1 di statuto ta mustra klaramente e temanan di relashon den Reino Hulandes ku ya ta reglá. Tokante Rijkswet Hoffa e ta pidi mas informashon pa komunidat pa nan komprendé e situashon i loke ta bin. Kon nos a yega kinan i kiko ta warda nos nos dilanti? Esei ta hopi bia nos no ta puntra nos mes un kon nos a yega kinan i kiko ta warda nos. Art. Statuto, artíkulo tres, insiso unu, ta bisa nos bon kla kiko ta e aspektonan, kiko ta e tópikonan ku ta kai bou di relashon di Reino, kiko ta kai bou di e Reino. Ta ocho tópiko tin den dje, entre otro tin buitenlandse betrekking, bo tin Nederlanderschap, kon bo ta haña bo pasport di nasementu, etcetera. Ke men, tur tin reglanan reglá den Rijkswet ku ta konta pa tur e paisnan den Reino. Esei ta algu ku bo no por desvia den dje i naturalmente e ta wòrdu kambiá na Hulanda. Ora ku e ta bai wòrdu kambiá e ta ser mandá Aruba, Aruba por duna su inzege riba dje i mand'é i nan ta aprob'é na Hulanda. Ke men, i una bes ku e wòrdu aprobá e ta konta pa nos tur. Den esaki, si pueblo skucha bon, Bo no tin den e ocho topnan ki entre otro enseñansa. Bo no tin finansas di un pais. Pasobra eseinan ta topiconan di e paisnan den Reino. Esei ke men anan independientemente, autonomamente ta hasi uso di nan poder via parlamento pa controla nan, gobierno pa tuma decision, asina nan ta atende cu e finansas di un pais. Ku den overleg, den diskushon sano entre dos pais madurá den Reino, bo ta eskohé e formato ku bo ta bai konvertí. Por ehèmpel, finansa, bo por hasi un relashon di Reino, un tópiko di Reino, ant pero e ora ei mester bai den hopi overleg. Hulanda pa fia nos plaka bisa nos, bo no ta haya unu, bo ta haya dos de Rijkswet, teken bij het kruisje, i naturalmente e ora ei mi ta fia bo. Nos a bai den diskushon ku nan bai bin i asina ei tòg ku konsehonan ka bin di profeshonalnan di Raad van State a bisa nan ku nan ta mal bezig ku bo no por oponé òf imponé un Rijkswet riba un pais si bo no a kana prosedura. Ta bisa tambe ku djesun parlamentario a vota pa Hulanda dor di sigui ku Rijkswet Hof i e ta lamentá ku poko atenshon ta bai na e lei lokal pa begrotingskamer i ku esaki por afektá outonomia di Aruba. Sindikatonan tur ta papia di e hof. Hopi hende ta papia di hof, pero niun hende no ta papia di e lei lokal ku mester atendé ku e preparashon di un begrotingskamer. Paso ki ta pasa? Na binti 25, 12 parlamentario, si mi no ta erá ta 11 parlamentario, mi korigí mi mes, a aprobá gobièrnu pa sigui e proseso di Rijkswet. Nan a manda un moshon ki den nan a bis'é manda e lei Raad van State numa. Nan ta tin e poder di bisa Parlamento, ta tin e poder di bisa Gobierno he pa wara un rato, manda e ley aki Raad van Advies di Aruba dor nos conseho prome, si nos conseho den no ta bon, ante ora nos ta sigui, pero no, nan a opta pa eleve di biaha y sigui cu e procedura di un Rijkswet. Anto den e Rijkswet tin un clausule hopi importante. E clausule ta bisa bo, bo mester aproba e landsverordening cu tin hincai den pa pone un begrotingskamer. Na e momento cu bo aproba e landsverordening aki, Per direct ba duna Hulanda tur autoridad cu nos no por para mas. P'esey mi no ta comprende parlamentarionan ora nan papia cu bisa nos kinan cu cambionan di ley di Reino ta wordo haci kinan. Mi no sa si nan ta kere cu poblacion ta bobo of ta con. Na Hulanda 150 parlamentario ta haci cambio y aproba un ley di Reino. No kinanan. Aki nos no tin un procedura solamente cu ta bin, nos ta panda un verslag, nan ta contesta bo y e ta wordo trata den Tweede Kamer. Cu n'e momento aki tres aña si e Rijkswet bin den vigor, despues di tres aña nan ta bay tuma decision, nan, ken ta nan? No ta Minister Wever, ta me gobierno Hulandes, a nan ta atende cu e decisionnan aki paso via conseho di CFT. Y semper CFT a bisa nos cu bo no por tin e PPP-nan poni como off balance pasobra nunca bo no ta wak bo debe real. Ke men aki tres aña ora cu bo a yega bo target, na momento cu bo ta bisa e bo a yega mi 50%, mi ta wak mi na salida di e Rijkswet akinan, nan tuma e decision cu den tres aña cu bo mester pone bo debe ey ariba e 50% ey nunca bo a cumpli cu e norma di 50% pasobra bo debe ta aumenta. Dis pa pueblo comprende, na e momento ey bo ta cunsa full di nobo atrobe. Dus atrobe bo tin cunsa tres aña, anto e mas tristo ta cu na final di e caminda bo tin cu bay pidi Hulanda si e ta di acuerdo cu bo. Lider di fraccion di mep, Evelyn Wever-Croes a reflexiona riba e caso Avestruz y a haña e pregunta Si ta posibel pa kita tereno di pais Aruba bek di esnan ku haña esaki den e kaso i segun e, ta importante pa evaluá e situashon pa asina Aruba por rekuperá su terenonan unda ku esaki ta hustifiká. Esaki riba petishon di hopi hende ku mi a topa den ultimo dianan i ku tin e pregunta kon por kita e terenonan bek di esnan ku a haya nan den e kaso Avestruz. Laga mi splika. Mi ta kunsa ku sita un párrafo di e veredicto ku ta bisa, De oud-minister tekende in de periode tussen 2009 en 2017 meer dan 400 aanvragen voor erfpachtsterreinen. Dus e minister en ex-minister a firma entre 2009 en 2017 mas di 400 petishon pa erfpacht. Volgens het Hof van Justitie werd een werkwijze opgezet waarbij Zievinger in ruil voor giften en donaties erfpachtsterreinen uitgaf aan vrienden en aan AVP-gelieerde personen, ta pará den veredicto, die deze erfpachtsterreinen weer doorverkochten tegen hoge winsten. Ta bisa kinan ku Korte di Hustisia a komprobá ku tawata tin un sistema, minister, ex minister Benny Zievinger tawata tin un sistema den duna tereno. A kambio e tawata haya donashon i regalo, Anto e tawata duna a kambio terenonan di erfpacht, terenonan di gobièrnu, na su amigonan i na personanan ligá na avp. I e personanan aki, e amigonan aki, e personanan ligá na avp, e ora tawata bende e terenonan aki ku ganashinan gigantesko. Esei ta esensia di e kaso Avestruz i e parti ei Korte a haya ku no ta aseptabel. Pues básikamente ku esaki Korte ta duna Gobièrnu di Aruba e instrukshon pa bai hasi un investigashon. Tur tereno ku a wòrdu pasá dor di eks minister Benny Zievinger na amigonan i na personanan ligá na avp ku a bende i hasi hopi ganashi, Ta e transakshonnan ku bo tin ku bai investigá. Ora bo investigá nan, bo tin ku bai weta si e personanan tabata di buena fe, goede trouw òf kwade trouw. Nan tabata sa ku nan ta hasiendo algu ku no mag, algu kontra lei, òf nan no tabata sa ku nan ta hasiendo algu kontra lei. Si bo sa si nan tabata sa ku nan ta hasiendo algu kontra lei, asta bo por purba kita e tereno bèk fe nan si e tereno no a wòrdu usá ainda. I si e tereno a wòrdu desaroyá kaba, Bo tin ku pidi nan e ora e plaka ku nan a haya ku e ganashi. Simpel, sina simpel korte ta pone e kos. Segun e lider di mep, Evelyn Wever-Croes, awor ku kaso Avestruz ta tras di lomba, Korte a bolbe hinka e bala den skochi di gobièrnu. E ta splika dikon. Korte a tira e bala bèk den skochi di gobièrnu. Ke men gobièrnu no por laba man òf parlamentarionan òf ministernan di avp Futuro no por bisa ey nos no ta mishi ke koki mas pasobra nos no ke mete ku korte. No. Korte duna un instrukshon na gobièrnu. Pa bai aktua awo i buska terenonan òf e ganashi ku a wòrdu hasi riba e tereno i trese nan bèk pa pueblo. Nos a pasa un moshon den parlamento, e no a wòrdu sostení ainda, pero nos a pidi un debate ku gobièrnu riba e kaso di avestruz pa nos papia di esaki. E di dos kos ku nos ke papia di dje ta kiko nos a siña di e kaso avestruz. Pa esaki bira mas, bo por bisa, simpel posibel, nos ta bai organisá un serie di charla. Nos ta kumsa na sede di mep otro luna i despues nos ta bai den barionan pa nos papia di e kaso avestruz, pero prinsipalmente kiko nos a siña di e kaso i kiko nos por hasi pa nunka mas e kosnan ki pasa. Ya kaba mi por bisa ku desde ku ami tabata minister di infrastruktura, debí na investigashonnan aki di kaso avestruz nos a kambia e prosedura pa duna tereno. Ami tabata e promé minister di infrastruktura ku a stòp e echo ku ta e minister ta firma pa tereno. Mi a manda ter, mi a pasa e mandato pa e direktor di e departamento di dep i e direktor i su ámtenarnan ta e únikonan ku ta disidí riba esaki. Minister no tin nada mas di bisa den esei. Esei ta ta durante ku ami ta ta minister di infrastruktura. Mi no sa si señor Baba Herdey, minister aktual, a kontinuá òf el a kambi'é. Pero esaki ta ta un desishon pa asina evitá ku den futuro bo por haya ku un biaha mas nan ta bisa algu di e minister ta envolví. Di dos ta, a bin reglanan den e departamento kon ta otorgá tereno, kon ta screen e petishonnan, den ki sekuensia bo ta atendé nan. Nos a bai traha riba outomatisashon di e prosesonan. Ya kosnan ta bai mas outomatisá i kada ken ku entregá un petishon por haya sa den ki fase di tratamentu e ta. Nos a kuminsá ku un reorganisashon di e departamento di DOW, di dip i di Kadaster pa asina alineá e prosesonan mas, pa bo tin prosesonan ku ta kana mas lihé, hendenan por haya kontesta mas lihé i ménos espasio pa korupshon. I den un konferensia di prensa, Will Erasmus, direktor interino di Instituto Biba Saludabel i Aktivo, esta IBISA, A introduci un proyecto nobo cu ta enfoca riba adulto mayor. Presenta un proyecto, un concepto nobo. Nos ta bay cuminsa cu un proyecto piloto. E intencion ta pa keda pas cu e metanan di e di Ibisa, cual ta crea mas actividad cu impacto grandi pa e comunidad. Y p'esey nos tin awe un proyecto. Un tiki mas enfoká riba e parti di adulto mayor. Un proyekto komo piloto ku ta bai start kuatro di mei. Nos ta bai hasi esaki pa dos luna i intenshon ta pa despues nos ta evaluá esaki i wak kon nos ta bai sigui kuné. E kolaborashon aki ta a base di deseo di minister, anto era konhuntamente ku Pari stakeholders mara sede Aruba, Fundashon Movimento ta Bida, Loto pa Deporte i Ibisa nos ta bai bin ku e proyekto aki. E ta manera e streanan a align na e momento e presis. kaminda ku nos por organisá esaki i bisa tin e instruktornan kual ta mas disponibel pa nos por a hasi e proyekto aki posibel. Sede Aruba ku e proyekto di e busnan di Wou Mobil tambe ta pone e busnan aki aksesibel pa nos por hasi uso di esakinan pa e proyekto aki. Palabrashonnan ku Fundashon Movemento ta bida ku nan tin e kontakto ku tur e organisashonnan di hende grandi ta hasi e mas fásil pa nos por a yega na unda nos ta kla pa start ku tur e organisashonnan aki ku palabrashonnan pa nos por bai seka nan i nos tin e parti di loto ku ta yuda ku fondonan tambe pa ku e aktividat aki. Ke men ku nos sumo plaser nos ta introdusiendo e piloto e proyekto piloto aki Moveshon pa Adulto Mayor i nos ta bai kuminsá esaki kuatro di mei benidero. Minister di Deporte, Gerlin Cruz, ta sumamente contento cu por a introduci un proyecto piloto specialmente pa nos adultonan mayor. E ta elabora. Pasobra e pensamentu aki a nase ya kaba, ya desde aña pasá ta asina ku tin un proyekto kanando pa basta tempu kaba, mas di dos aña ariba lokual ku ta Wou Mobil den bario. Esaki ta e bus ku ta kore den diferente bario i ta zòrg pa hasi aktividatnan ku nos hóbennan. Hopi lihé ora ku nos tabata den diálogo aña pasá ariba kon nos ta bai sigui inkulká moveshon i aktividatnan pa nos hendenan den nos pais, mi a hasi e petishon pa what about nos ekspandé e proyekto aki i tambe inkluí nos adultonan mayor. Despues di un Olimpiada di Adulto Mayor sumamente eksitoso, mi ta kere no tin un mihó momento pa nos anunsiá awe ku Aruba tin un di dos woumobil. Un woumobil ku ta weganan ariba wiel ku lo bai den bario i esaki ta spesífikamente pa nos animá nos adultonan mayor, esnan ku ta aktivo den klup kaba òf esnan ku ainda no ta aktivo den klup pero ku kier move den siman, nan por hasi e petishon pa woumobil yega serka nan. E bus su intencion ta cu e lo tin un schedule unda cu e lo bay bishita diferente club, o sea si nan ta na un centro di bario of nan tin un lugar cu nan ta train, pero tambe gruponan cu kier anima nan mes, nan ke forma un grupo, nan por haci un peticion pa e woumobil yega cerca nan. Intencion ta cu nos ta bay keda expande esaki den e dianan benidero, ya caba nos tin peticionnan haci den e districto di Noord cu nos a ricibi. Dus Woumobil lo kuminsá den e distrikto di Nort, pero tambe tin petishonnan den otro distrikto ku nos kier poko poko bai sigui ekspandé. Esei tabata Minister di Deporte Gerlin Cruz. Y cerrando cu capítulo di politic, laga nos cuminsa papia tocante, mirando e ora, Jesus sorry 31, net un bon ora pa papia di coi come, cuminda. Yes. Dus nos ei papia specialmente di lo miho pa come, di e lo miho prijs pe siman aki, of ya, bisa pe ultimo dianan aki, esta Subway, siman di ganga. Y nos tin Robert aki den hunto cu nos pa conta nos Kiko ta kiko? Yes, Gangaman in the house. sí, manera bo bi. No, maar repetir, dat is, pero bisa, dat is start siman bon, y alegria. y también op de visa. Ganga start, nos tin pa únicamente 12.75. Nos tin um, cinco diferente subs, ku ta un steak and cheese, un tuna, un seafood lobster, un oven roasted chicken y un barbecue rib melt. Mm -hmm. um, bo ta bo 20 ounce fountain drink ku bo cookie acerca, mero bisa e ta un 6 inch sub. Um, bo tin awe ainda y mañan, e campaña te dia 5 di mei, el start di 29 di april te dia 5 di mei. Bo tin dia 5 di mei te djesunor di anochi pa yega un di lokalidatnan di Subway, ku nos tin shete lokalidat rond di Aruba. Fe ku Raka bai te ku Palm Beach, ke men bo no por fayele i mi lo bisa probechá di e ganga akinanan, pasobra pa únikamente 12.75 bo tin un tremendo deal. Letterlijk. Alga mi explica bo, no? Mi a, bo mes ami ta fiel cliente di Subway. Ami ta casi tur siman, casi dos, tres bia pa siman bo ta haña mi den Subway. Y laga mi sa bo mi ta haña tin hopi bon resultado e Ganga Week. Mi ta para den rij y mi ta scucha e prome hende ta papia, ey, señora mi ke e ganga. E di dos, señora e ganga, e ganga. Dus. Hende nan ta gust'é. No, hende ta erg, erg gust'é. Hende ta erg um, warda ervoor di manera e ganga sali. Tur hende ta bin p'e ganga. So mi ta bisa, vooral awendia pa unicamente 12,75. E ta un manera hopi fácil pa bo treat bo coleganan, bo ser kerinan. Uh, e ta un manera un happening tambe mi ta haya. Mi ta bisa, ora bo para, bo pidi e ganga, mi ta bai. E ta druk, pero toch e ta gezellig. So hende ta bin p'esei, bo ta topa otro hendenan tambe pa E deal ki nan di ganga, i mi no bisa pa unicamente 12,75, bo ta traha bo pan manera bo kier ku bo berduranan fresco, bo por kis entre seis diferente sops, bo ta haya un koi bebe i un cookie acerca, ki men ta echt un tremendo deal, ku hende ta echt probecha di esaki, i esaki ta di dos di aña aki, nos tin un mas ta bai bin bani september, dus e ta, bo bisa un un common thing kaba e e ganga kinan di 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 Subway. I mesas ku e hendenan ta warda p'esei, mesas e trahadónan tambe, so nan ta ègt focus pasobra ta hopi mas drùk, i nan ta prepará nan mes tambe mental, físikamente pa ku e ganga pasobra e ta ègt bira hopi drùk. Esei tambe semper nos ta bisa, tene un tiki mas pasenshi ku normal, So bo Subway ta ora traha fresco bo dilanti. Pre-think loke bo ke bestel, no bai puntra. I tin hende ta hasi e, nan ta puntra kiko tin den ganga of kiko tin. O sa tin borchi, tin postersnan pafó, pero pre-think loke bo ke bestel, pasobra semper tin un hende por sa ku ta un tiki mas hangry ku bo para den rei. Dus bo sa, tene pasenshi kesei. Dus p'esei mi bisa probecha, mi bisa pa unicamente 12,75 bo ta haya un refresco, bo cookie i un 6-inch sub. Asina mes. Awe, mañan, último dianan. Mañan ta último dia. Mi bisa yega na un nos lokalidatnan, un kos tambe loke añadí, uh, nos tabata tambe nos tin um, 35 aña Subway tin na, na Aruba. Ta bai tin mas konan special tambe ku lo bai pasa in de komende maanden na e lokalidatnan di Subway. Um, tene kuenta ku binnenkort Subway Dakota ta bai sera pa remodelá. Esei Ok. ta e último Subway na Aruba ku ta bai wòrdu remodelá den e look and feel nobo. Okay. Uh, ke men pase nan, pasobra nan ainda tin nostalgia, o ke men como me ta sta através tel te logo bieu, pa den ainda tin mero bruin café ish, style old school. Pero e ta bai bin style moderno, men style paradera, ke men full new look. Um, pasobra nan cambia logo, si me tra ora ki un 17 aña atras, caba. Okay. Ku te logo nobo, pero tiki tiki na keda update tur e stores nan. I Dakota te ultimo ku ta bai wordo update awor aki, ke men Tambe si bo ke pasa e nanan pasobra binnenkort e logo no ta bai tei mas, ta bai ta un logo nobo, e lugar ta bai ta nobo. I nos tin otro shete lokalidatnan tambe di Palm Beach, Paco Racabay, Paradera ku nos drive thru, Santa Cruz ku drive thru. Ponton. Ponton. Mi favorite spot. Let me say, Antraco, bo tin Ponton, Antraco, Dakota, ke men Santa Cruz tambe. I mi bisa Probecha, bo tin te mañan te djesnor di anochi pa bo probecha di e ganga kinan. Mi ta ripiti pa esunnan ku ta um, loversnan di steak. Bo sa bo tin steak, bo tin tuna, seafood, oven roasted chicken i un barbecue rib melt. I mi lo bisa tambe di bia sali for bo comfort zone, bestel algo otro. Si semper bo ta bestel steak, pidi un tuna. Si semper bo ta bestel un tuna, pidi un seafood and lobster of un Ey, e barbecue lobster rib. ta tremendo. Sí, no, tur ta tremendo. Bo saus y combination. A mi sí a try. Na mi mesun ko. Na, es, a mi tambe ta keda mes ko. E mesun saus, e mesun ko. Pero mi bisa, try it, pasobra e smaak na, a mi tambe, mi a mi ta gusta puntra otro hende, kiko abo ta bestel. So mi bisa, no, mi ta tira tal ku tal saus. Sounds good. Mi ta bai test y hopi bia e ta taste hopi dushi ki men. Mi lo bisa probecha Di e momento ki nan i tambe semper mi ta kere pa 12:75 bo por hasi un hende su kurason i su barika hopi kontento, dus yega i probechá di e ganga ki nan. Asina mes. Af un tip, si bo no ke laga e tuna, purba di djis kambia e berduranan. Esaki ya kaba ta hasi ful un otro kos. Ful un otro kos, Kambia berdura of kambia sous. Sa. Berdad, sa tambe. Bo just kere ke mes un, un proteina, pero kambia bo saus, pidi un otro saus, a meskla un saus, ta, e ta change e sabor kompletamente di e pan. Sí, sí. Yes, sigur, Well, sigur. Hasi bo invitashon por ultimo, mirando ku ta mañan ta e ultimo dia di ganga i pa nan keda pendiente pa next one. Yes, asina mi mi lo invitá tur hende pa aprovechá. Bo tin awe nochi te djesnor di anochi hende pa pidi bo ganga na un di lokalidatnan. I tambe mañan ku ta e ultimo dia, ku ta sinku di mei, Bo por pasa y pidi pa bo ganga pa unicamente 12.75, bo ta hay un 20 ounce fountain drink y un cookie acerca. Mi ta ripiti e pannan cu ta un steak and cheese, un tuna, un seafood lobster, un oven roasted chicken y un barbecue rib melt. Cu ora ta pa un 6 inch sub. Bo por kis e pan tambe si bo kier, si bo kier oatmeal, plain of Italian herbs and cheese. Pidi bo proteina, bo berdura manera bo kier fresco, bo saus y disfruta di e ganga akinana. Danki pa ta cu nos, Ganga Man. Ganga Thank you, Man. Ganga Man have left the building. Siman di ganga t'ei atrobe na Subway. Di bintinuebe di april te ku sinku di mei, Subway tin ganga. Unikamente djesdos 75 so pa kombo. Kis un di e sinku diferente six inch subs, bo koki favorito, plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa djesdos 75 so. Opshon di steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken i un barbecue rib melt. Probechá te ku sinku di mei di Subway su ganga. Unikamente djesdos 75 so pa kombo. Pasa awe mes na bo lokalidat di Subway preferí i pidi pa bo ganga. Ganga. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishita Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan ta ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te na un selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens, nan ekipo di eksperto ta perkurá pa bo. No keda ku un bista nublá, bishita Óptica Moderna awe mes, konvinientemente situá den kurason di playa. Óptica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. O entra nos stay back, ora exacto ta 12 ora y 40 y laga nos continua cu nos noticia internacional. E prometa titula Tres a muri, tres hende a muri despues di sospecho di brote di hantavirus riba barco crucero. Ayer Organisacion Mundial di Salud, WHO, a confirma un caso di hantavirus y cinco infeccion sospechoso a bordo di e barco crucero MV Hondius banda di e Cabo Berde. Di seis pasahero afecta, tres a fayece y un ta keda den cuido intensivo. Hantavirus Tipicamente ta plama dor di contacto cu urina of excremento di entre otro djaca cu raton infecta, aunke den casonan raro transmision di hende pa hende ta posibel. E ta carga aproximadamente 38% di mortalidad Den kasonan severo, hasiendo intervenshon médiko trempan krítiko pa sobrebibensia. E insidente ta lanta preokupashon tokante vigilansia marítimo di malesanan infektuoso i protokòlnan di maneho riba barkonan krusero. E Instituto Nashonal pa Malesanan Transmisibel ta realisando un rastreo di kontakto, na ingles nan ta yam'é un contact tracing, den e region di Johannesburg. Laga nos skucha. David, what do we know about it at this stage? Well, this is actually a family of viruses known as hantavirus. They can cause severe disease in the lungs and kidneys, and it's also the infection, incidentally, which was contracted by Betsy Arakwa, the wife of the Hollywood actor Gene Hackman, before she died last year. Now, this cruise left Argentina around three weeks ago. The company operating the ship, Oceanwide Expeditions, says that two people have died on board, and the wife of one of those victims died after leaving the ship to fly home. Now, the South African Department of Health have also confirmed that a British man fell ill near Ascension Island and is now in intensive care at a hospital in Johannesburg. And this is the only pe person who has so far actually tested positive for the virus. The ship, the Dutch owned MV Hondius, is now here off the Cape, coast of Cape Verde. And the cruise company says that two people on board are ill and need medical care, but the authorities there haven't given permission yet for the passengers and crew to disembark. It is not clear where the infection originated. Hantavirus is usually spread through the urine and droppings of rodents, and as we've been hearing, it can be serious. It's not like norovirus that we've heard about on cruise ships, which is very transmissible and not too severe. This is quite a severe infection. However, it is unusual to get human to human transmission. We normally see that in hantaviruses that come from America, particularly South America. And I believe this cruise ship has visited Argentina. We have had a statement from the cruise company. They have said, We are currently establishing the full facts and working on appropriate medical care screening and next steps. Oceanwide Expeditions continues to closely monitor the situation and is deploying all available resources to ensure appropriate medical care and support for passengers and crew. Both the UK Foreign Office and the World Health Organization are monitoring the situation. Yes, it's um, and it's always that question, isn't it? Thank you so much about how is it spread? You know, yeah. we, we remember the days of coronavirus. Of course, this is we're not comparing the two, but you know, we had to learn, didn't we? How do we get it? How is it spread? If somebody travels yep. from one part of the country, comes home, can they bring it here, right. even though they've um, recovered from it, you know? Mm. Um, so at the moment, the hantavirus, it says, typically transmitted uh, to humans through inhalation of airborne particles, but person to person transmission is rare. But of course, as we'd heard, it can mutate. You know, we're all having to become so. experts at this sort of stuff in the last yeah. five or six years, aren't we? So let's important the thing is, let's hope it's contained, but also Absolutely. the people um, are, are yes, treated. Yes. You know, in a part of the world, there was one who got off in Johannesburg, you know, first world treatment there. Um, it's a struggle. I think some of the passengers can't get off there by uh, Cape Verde. That's yes, one of the frightening yes. things yeah, you know, for their, their loved ones. It must be yeah, an absolute nightmare. Absolutely. Um, I den otro notisia, Iran ta menasá di ataká forsanan merikano den e Estrecho di Hormuz despues ku Trump a bisa ku militarnan lo yuda barkonan pegá. Awe president Donald Trump a anunsiá e proyekto Project Freedom, ku ta un operashon di Merka pa guia barkonan komersial pegá den Hormuz meimei di e blokeo di Iran. Ofisialnan militar iraní a afirmá ku e seguridat di e estrecho ta keda na nan forsanan armá, atvirtiendo ku kualkier forsa armá stranhero, spesialmente e ehérsito merikano, lo wòrdu ataká si e purba drenta. Teheran ta mira Project Freedom komo un violashon di e paro di fuego, miéntras ku Trump a revelá ku ofisialnan di Merka ta enbolbí den diskushonnan hopi positivo ku Teheran El a rechasá simultáneamente e último proposishon di Iran komo uno no aseptabel, miéntras Iran ta pusha pa un paro di fuego di 30 dia. U.S. President Donald Trump says Washington will begin a new operation to free ships stranded in the Strait of Hormuz on Monday. He's calling it a humanitarian gesture to help neutral countries caught up in the U.S. Israeli war with Iran. Soon after his comments, however, there were reports of a tanker being attacked, while Iran warned the U.S. Navy to stay clear of the area. Tehran has blocked nearly all shipping from the Gulf for more than two months. Last month, Washington responded by imposing its own blockade on ships leaving Iranian ports. In a Sunday post on Truth Social, Trump said the United States had told affected countries it would guide their ships safely out of restricted waters so they could get back to business. It was not immediately clear which countries the U.S. would aid or how the plan would work, though Trump warned that any interference with the operation would be met forcefully. It all comes as Iran reviews a U.S. response to its latest peace proposal. State media say Washington's reply was delivered through Pakistan, though this has not been confirmed by U.S. officials. Tehran has proposed ending the war and resolving the standoff over Gulf shipping first, while pushing talks on its nuclear program to a later stage. Trump has signaled he is unlikely to accept that, saying Iran has not yet paid what he calls a sufficient price. The United States and Israel halted airstrikes on Iran four weeks ago and held one round of talks, but efforts to resume negotiations have stalled. Washington has insisted Iran must accept strict limits on its nuclear program before the war can end, including giving up its stockpile of highly enriched uranium, a demand Iran rejects. The standoff has driven a surge in global energy costs, with about a fifth of the world's oil and gas normally flowing through the Strait of Hormuz. I demas notisia relashoná, Merka ta retirá 5.000 trupa for di Alemania. Djabièrnè, sekretario di Defensa di Merka, Pete Hegseth, a ordená e retiro di mas o ménos 5.000 trupa merikano for di Alemania durante e próksimo seis pa 12 lunanan. Frikshon a intensifiká despues ku e kansiyer aleman Friedrich Merz a afirmá ku Iran tabata humiyá Merka durante negosashonnan, loke a pone ku presidente Donald Trump a tuma represaya ku krítika riba e polítikonan aleman. The Pentagon announced Friday it plans to pull 5,000 troops out of Germany as a rift widens between Europe and U.S. President Donald Trump on the war in Iran. The Pentagon said the withdrawal was expected to be completed over the next 6 to 12 months. Trump had threatened a drawdown in forces earlier this week after sparring with German Chancellor Friedrich Merz. Da wird eine ganze Nation gedemütigt. Who said on Monday the Iranians were humiliating the U.S. in talks to end the two month old war. A senior Pentagon official speaking on condition of anonymity said recent German rhetoric had been, quote, inappropriate and unhelpful. The official said the drawdown would bring numbers back to roughly pre 2022 levels before President Joe Biden's buildup following Russia's invasion of Ukraine. They said a brigade combat team now in Germany will leave, and a long range fires battalion that had been set to deploy there later this year would now no longer do so. Trump has singled out Germany even as he has harshly criticized other NATO allies for not sending their navies to help open the Strait of Hormuz during the Iran conflict. Germany hosts around 35,000 U.S. troops, the largest American military presence in Europe. E lidernan europeo ta reakshoná riba e retiro di trupanan merikano for di Alemania. European leaders are very familiar with how to handle pressure and power moves from American President Donald Trump. And President Trump's latest move is to threaten to pull out thousands of American troops from American bases inside Germany. European leaders reacted that here in Yerevan, Armenia, at a European political community summit with calm and without shock. I don't see those figures as dramatic, but I think they should be handled in a you know, a harmonious way inside the framework of NATO. And if we do it that way, I think you know it will highlight that Europe is taking more charge of the security, still working closely with the, with the US. Europe is well aware that it needs to do more to defend itself. In fact, there's a spending plan for NATO members to spend more money on their own defense. But European leaders are also well aware that they don't possess the nuclear arsenal that the US does. So you're never going to hear a equally shocking public complaint from a European leader because they know ultimately they still need to cooperate with the President of the United States. I di otro notisia, Spirit Airlines ta anunsiá ku e lo sera despues ku negosiashonnan pa reskate federal a frakasá. Den fin di siman, aerolínea Spirit Airlines a anunsiá ku e lo sera i tur buelo restante ta kanselá despues ku un akuerdo di reskate di gobièrnu di Merka no a logra konkretisá. Presidente i CEO di Spirit Airlines, Dave Davis, a sita un oumento repentino i sostené den prijs di komustibel den e último simannan komo e motibu pa e shutdown. Duffy anteriormente a kulpa e administrashon di Biden pa blòkia un fushon ku JetBlue, loke a hiba e kompania na randa di bankarota. I laga nos kontinuá ku nos Gota di Pas p'e siman aki. Bon bini na Gota di Pas ku Shanti. Ubuntu ta e filosofia afrikano ku ta rekonosé ku nos tur ta parti di otro i ku nos mester di otro pa nos eksistensia. E ta impliká pa ta bo mes, manera ku bo ta, sin maskarada, ku tur bo bon i ménos bon kalidatnan, i wak otronan ku empatia i duna nan espasio pa ta manera ku nan ta, i realisá ku ora un hende sufri e ta afektá tur e otronan. Kalidatnan di dignidat, rèspèt i empatia ta e fundeshi pa forma Ubuntu. Ora nos ta praktiká Ubuntu, nos ta krea lasonan sano di konfiansa ku otro. Esaki ta enrikesí nos na un nivel spiritual i emoshonal. Emotional Bank Account ta un terminologia moderno kreá pa Stephen Covey. E ta deskribí e konfiansa ku ta nase den relashonnan, manera un krédito. Esaki ta sosodé ora nos ta konstante, transparente i berdadero den nos akto i servisio na otro. E konfiansa i laso ku ta wòrdu kreá ta hasi ku nos por konta ku otro den nesesidat i den momentonan di krísis. I e kuenta no ta bai den defisiensia ora tin konflikto. I di otro banda, nos ta dispuesto pa hasi aktonan grandi di bondat pa otro sin mester haya algo bèk. Nos ta sirbi otro pasobra e ta sinti bon, i e ta bira un akto natural i onorabel. E poder di nos interkonekshon ta inmenso. Na un otro forma ku e ta wòrdu ilustrá manera estudionan ta sugerí ku ora un grupo di hende meditá i hasi orashon huntu, ku esaki ta baha e nivel di krímen den e vesindat. Esaki ta mustra ku nos ta influensiá e atmósfera ku nos union intenshonal. Bo no mester warda pa un grupo pa influensiá e atmósfera òf krea ubuntu. Awo mes ku un pensamentu chikitu di speransa bo por iluminá bo entorno direkto i e ta sigui ripple. Bo sa ku un ripple di awa nunka ta kaba? E efekto ta djis sigui na un forma mas subtil ku kasi no ta detektabel. E energia di bo pensamento ta mesun kos. Imaginá bo pensamentonan awe ta manera flechanan di lus ku ta iluminá e atmósfera manera un kapa di protekshon i bondat pa nos tur. Awe, hasi e esfuerso pa vigilá i guia bo pensamentonan. Kada pensamento ta un oportunidat pa krea interkonekshon. Krea ubuntu ku bo empatia i depositá den bo emotional bank account ku aktonan di kariño di kurason. Asina, huntu nos por krea ubuntu. Danki pa skucha Gota di Pas ku Shanti. Danki Shanti pa compartir cu nos e gota di paz di e siman aki. Danki na bosonan pa sintonisa 90 grado bo kompas den noticia. Nos ta back mañan dje sor di merdia aki mes na Canal 90 cu desi trai control y producer Karina Wever. Ami ta Jenny Rey Dirks. Pasa un dusha tardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishitá cutsandcurves.com pa mas informashon i oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas. Paga bo kuenta ku Pay.awe. Paga online ku online banking. Regla servisio ku Setar WhatsApp. Regla mas kos na Setar kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei. Ban online bek! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion.